non c'è lato ma guarda le foto di sì di sì di sì di sì mamica vedete i video di masa si è masa, si è добra mamma ti si dobra cura, oltre ne vediamo ti si dobra ti si dobra Ah, dia mamas, iti ke mami, iti ke mami.